Ih hnoi duqv maaih ziangh hoc, laengz zingh buangh taux mbuo mienh muoz doic yietc zungv, mbuo 12 fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Yie mbuo Oroville jiex hnyangx, mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv caux yie mbuo jiex hnyangx. Yie mbuo zoux deix video daaih an jienv naaiv, bungx bun gan jienv naaiv lungh ndiev mingh. Mbuo mangc gaax, haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv zuqc nor, mbuo yietc zungv mbuox yie mbuo oc. Yie mbuo yietc norm Oroville mungv nyei mienh hlo-hlo faix-faix juangc jienv gapv hnyouv daaih jiex norm hnyangx. Laengz zingh mbuo mangc nyei mienh gox mienh, mienh lunx mienh yietc zungv juangc fingx nyei naaiv lungh ndiev. Yie naaiv mienh mangc duqv oc. Maiv guoqv weih gunv aac, ziux ziemx fuix oc, dongh aac genc koiv jouv jiex sienx oc, ninh nor. Ninh dongh feix gueix njien-youh zoux, maiv guoqv Iu-Mienh nzoih jiex oc, ninh nor. Hmien waac singx-singx sienx ninh taux lorqc, njien-youh Iu-Mienh daaih jiex oc, ninh nor. Juangc hiaangx weic Iu-Mienh nzoih dongh ei lorqc, daaih fiuv nyanc nyanc liepc ei oc, fiuv lorqc. Weic zuqc maiv zinh corc naaiv zeiz maaih nyei gouv, ninh naaiv juangc fuix zien lorqc baaix sienx oc, ninh nor. Ziepc nyeic fingx Iu-Mienh naaiv mouc hungh nyei gunv lorqc, nzipc zingv zongh zeiz seix zaangc oc, douc. Yie daaih mangc taux naaiv cueiv dic nyei ziouv, cueiv dic koiv fei mouc maanc louh nyei nor. Ziepc zeiv koiv sing cin nzaangc yiem oc, yiem yiem koiv naaiv fei hengx horc oc nyei nor. Zorqv bieqc naaiv yiem naaiv maaih daaih baaix fuqv lorqc, youc lorqc bieqc naaiv yiem nyouv baaix sienx oc, ninh nor. Nyei daaih mangc taux baaix sienx nyei fuix oc, luoqc lorqc naamh luoqc nyouv baaix sienx oc, ninh nor. Cietv zeiv benx naanc naaiv faix tin nyei fungx oc, zinh naaiv zoih hiuv buv oc, baaix gueic oc, win oc. Naamh nyanc wuov baaix nzuonx daaih mangc taux naaiv cangv hei nyei louc, beiv hnangv jiex maaih yiem seix zaangc louc zunc oc. Laengz zingh zuangx cien daaih jiex nyei zipv oc, gueic jaax horqc ki ceix jaax oc, win oc. Maanc fuix weic yiuh nyanc aac baengh orn weic oc, yuoqc lorh nzoih kuaav faatv loz jiex sienx oc, ninh oc. Ziepc nyeic fingx weic yiuh nyanc aac dongh ninh nyei jiex oc, daaih fiuv nyanc aac nyanc orn lorz jiex oc. Sen zaux zongc maaih cin ninh nyei muoz oc, jiem sei zongc maaih baeqv fuix oc, nyanc oc. Buangh jitv weic yiuh nyanc njien-youh zoux oc, ninh aac dongh fei guei yaac nzauh oc, yoc. Doqc nyuoqc wuov torqv kuaav, kuaav ginv nyei zaih oc, ninh aac ninh tim nzuonx nunc kuaav oc, fun oc. Nguenc zaangc weic doqc sou maaih maengc nyei hoc, guaix qauv zeiv fun luonx leiz oc, tongx oc. Haiz nyanc maux gong zoih win noic louc, koiv daaih faang kaav nor jaiv nzauh oc, huaang oc. Loz nyanc naaiv i faang zinh corc nyei louc, faang taux zinh corc naanc goiv oc, wiuc. Kungx faang weic se jiem naaiv njien-youh zoux oc, i faang hlaaix lorqc bin luoqc louc fiuv. Mbuo hitv naaiv mborqv ngongh jienv taux dangh ประมาณ maaih 10 นาที benx ngongh taux. Ih zanc yie mbuo mienh taux mv jienv nangc nzoih. Yie mbuo ih hnoi yiem naaiv Oroville nyei laangh ziouv nyei gaengh ndaangc, mv buoqv cie naaiv daaih nduov, yietc zungv mienh nyei zoux gong, nduov dorngx jangv nyei. Ih hnoi nor daaih yie mbuo nduov yiem buangv nzengc deix naaiv nduov fanh ziu, domh fanh ziu, yietc liuz nyanc fanh ziu dorn hnangv liuz nor, mv nzunc naaiv nyanc domh fanh ziu mangc gaax nduov, ih hnoi mbiaauc deix nduov duqv mienh daaih camv zuqc mv maaih. Yie mbuo naaiv Oroville mienh naaiv zoqc haic, mangc nqaam mbuo haaix dauh mienh mbuo nqa'haav hingv duqv buatc liuz nor, yietc zungv daaih caux yie mbuo yiem naaiv Oroville oc. Naaiv Oroville nor zinh ndaangc nduov Janx-Kaeqv yiem nor, maaih jiem maaih nyaanh camv daic nor, zoux gau benx daaih liuz biaux. Benx da'taanx zanc naaiv. 1000 ndorn nyei, 1030 ndorn hnangv. Benx hiev daaih maaih gu'nguaaz nor, haaix dauh maanc deix nyanc. Hungh nqorngv, yiem hungh nqorngv nyanc nzengc. Buangv nzengc naaiv. Liuz nzunc nor, njang hnoi mangc gaax, taux ndiev hnaangx nzuonx ziouc. Happy New Year 2015 from Oroville. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx, kuv hnoi, longx hnyouv, a'hneiv nyei zipv zuangx mienh muoz, yiem go yiem fatv daaih houc 2015 hnyangx Oroville Mien Community nyei jiex hnyangx zipv. Da'yietv yie oix tov naaiv Zioux Lai Mengh yiem naaiv Oroville se gorngv zoux yietc dauh ninh mbuo laangz ziouv faaux daaih gorngv joux waac. Tov meih mbuo mienh mueiz zungv caux jienv yie mbaix buoz tongx nimc Zioux Lai Mengh. Longx hnyouv camv duqv ndau wuov buatc yietc zungv zuangx mienh muoz. Yie mbuo Oroville mienh muoz zoqc daaih, yie mbuo gorngv wuov mienh zoqc daaih maaih hnyouv hlo nyei, mv baac mv maaih qaqv, zoux hnyouv zoux mv cuotv. Naaiv mv baac yie mbuo lauh lauh se daaih lorz ziangh hoc lorz doic, lorz norm ziangh hoc daaih tov mienh muoz daaih caux yie mbuo nziaauc. Ih hnoi se daaih hnoi longx buatc mbuo yietc zungv mienh muoz guangc gong daaih caux yie mbuo nziaauc. Daaih taux naaiv liuz, se daaih buang gitv mbuo gorngv mbuo daaih duqv taux naaiv se daaih aengx haih nzuonx duqv taux dorngx gorngv bieqc siang-hnyangx mingh, se daaih bun wuov dauh dauh gorngv baengh orn. Ih hnoi naaiv se daaih yie mbuo ga'naanh nyei ziangh hoc, weic ga'naanh naaiv yie mbuo zoux mv cuotv nyungc daaih, zoux mv daaih mv hnangv deic-bung wuov. Lai-hnaangx yaac yie mbuo ganh zoux, yie mbuo ganh mbenc naaiv, mbenc daaih mv doix mienh camv wuov se daaih laengz zingh mbuo duqv guangc ziangh hoc, duqv guangc jiem nyaanh daaih bieqc naaiv daaih caux yie mbuo nziaauc, se daaih wuov mv maaih nyungc daaih dapc ziec mbuo en zingh. Mv baac se duqv buang gitv mbuo gorngv ih hnoi naaiv mbuo bieqc daaih, yie mbuo zoux duqv hnangv naaiv mv baac bun mbuo hopv wuom yaac hopv daaih benx yietc nyungc mbiec jaiv tengx mbuo nzaaux mbuo buonv-sin, nzaaux wuon-baengc, torngx wuon-baengc. Hopv mbie, hopv diuv se hopv daaih bun mbuo maaih njien-youh jauv, bun maaih nauc nyitc, maaih ndau wuov tim nziaauc doic. Nyanc lai-hnaangx se lai-hnaangx zaamv hnangv, mv baac bun nyanc daaih benx yietc nyungc ndie daaih tengx mbuo jaa qaqv, borqv jiepc zaangv, gorngv se bieqc siang-hnyangx mingh, yietc zungv njien-youh baengh orn. Nor se yie aengx gorngv dien janx-waac. Good evening, everyone. On behalf of the planning committee and the Oroville community as a whole, I'd like to welcome each and every one of you and thank you for joining us tonight. Your participation tonight means a lot to us. You see, our Mien people have set foot into Oroville a little more than three decades ago. Since then, we're slowly growing. But then, one of the struggle that we face every day is losing our culture and our tradition. But however small we are, we try and we strive to be a positive part of the community. Unfortunately, under the eyes of the medias, people have only heard or saw the negative parts. I want you to tell you tonight that although we're small, we have many positive things going that is unseen. For example, most of our population or our residents have owned their own home, which is a positive thing. Another thing is, although we are small, we have great success of new and young people who have made great progress in the fields of education. We do have computer software and hardware engineers, we have nurses, we have educators, and this year alone, we have quite a few talented individuals who have finished high school with high GPA, and they are out attending college all over the country. There is an individual go as far as Princeton University directly from high school, so that was a really positive thing. And thanks to all the educators and the school personnel at all levels who have supported us throughout the years. With that being said, like I said, your participation tonight means a lot to us, and this is once in a while event, and due to the fact that we're such a small community, we cannot afford to do these kind of things that often. So we have planned some program tonight, and I hope that it's gonna be enjoyable to you. And I wish that you have a very successful and prosperous year ahead of you. Thank you. Mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc longx, tin-fing deix sopv, ndau wuov ziux jienv mbuo. Mbuo yietc zungv ih hnoi yiem norm biauv mienh jiez sin nzengc oc. Mbuo yietc zungv baaix cuotv mbuo nyei cien-zei betv naanc, mbuo jiez sin nzengc daaih liuz mbuo baaix daaih mbuo nyei zeqc naanc. Yietv daaih baaix cuotv nyienh nyienh, daauh tongx, maauh tongx baengc. Nyeic daaih baaix cuotv nyienh nyienh, ngaanc tongx, leiv tongx baengc. Faam daaih baaix cuotv nyienh nyienh, mbix tongx, hauz tongx baengc. Feix daaih baaix cuotv nyienh nyienh, gengv tongx, yau tongx baengc. Hmz daaih baaix cuotv nyienh nyienh, hiong tongx, siouv tongx baengc. Luoqc daaih baaix cuotv nyienh nyienh, duqv tongx, jorc tongx baengc. Cietv daaih baaix cuotv forng-muonh laih louc qauh ei qauh buoqc baengc. Betv daaih baaix cuotv jienh bouh waengc sic, guaav cai guaav doix henh douc. Juov daaih baaix cuotv yangh beih soux nyuoqc, maah maah mbiex mbiex henh douc. 10 daaih baaix cuotv mongh longh nzauh aav nzauh huaang nyinh lueic baengc. 11 baaix cuotv cietv zei betv naanc faix tin fungx. 12 baaix cuotv hiuang zienh orqv gueiv gorqv wuic jiuh. Tin-wuon fungx cuotv tin-dorngh zepv. Deic wuon fungx cuotv muonh zinh nyiemv deic maaih nzorngh. Mv nzunc mbuo zueiz njiec, wuov longc mbuo nyei wuov zinh zoih heuc buv fuqv buonc yietc zungv nzuonx, aav dangh mbuo baaix nzuonx mbuo nyei buonv-sin, wuov dauh dauh zueiz njiec, dangh mbuo siou mbuo fuqv siou mbuo longc. bun dien, hei aqv lorqc, guei guei dien aac yoc, yangh zuqc lorqc, nzauh. Ceix ndau ceix naaic, nyei baav mbiauh, laangz haaix yungh nyanc nyei maengx oc, tin-fouv lorqc, gorn aac laangz yungh maanc oc, nyanc oc. Tin-fouv aac, laangz corng aac, gorn laangz nyanc nzuonx oc, deix fouv laangz aac corng guanh buv oc, daaih oc. Cen oc, cen naaic, faam baav mbiauh, jienv nyanc aac, mienh faam mienh zepv lorqc, jiem aac nyanc, wuonh mbaeqc oc, zuqc yangh oc, yiem oc. Nunc yangh, baav ninh aac, jiem nyanc nyei nzuonx oc, luoqc nzuonx aac, daaih zanc mienh oc, win oc. Cen oc, cen aac, feix baav mbiauh, iu nyanc aac, maaih fuqv nyei loz lorqc, fuqv loz nzuonx aac, daaih ziex zuangx oc, nyanc oc. Feix louc mbiauh, jouh zoih aac, yangh nzauh nyei hei oc, kungx siouv cuotv aac muonc, daaih ndaam oc, guei oc. Cen oc, cen aac, mv baac mbiauh, hauv guaang aac, fingx sopv nyei ziux lorqc, fingx sopv lorqc, ziux naaic nyanc gorqv gorqv oc, njang oc. Ziec guoqv mbiauh, iu nyanc aac, maaih fingx nyei sopv lorqc, ziec fingx lorqc, iu naaic nyanc fingx sopv oc, ziec oc. Cen oc, cen aac, luoqc baav mbiauh, horpc jaax dunh yunh nyei nzaangc lorqc, jaax jaax, houv houv duqv dunh oc, yunh oc. Maaih sorng mbiauh, zinh nyaanh aac, tin naamh nyei hnyouv lorqc, ndoqc zoux zinh nyaanh nyanc tin-kuv oc, sorng oc. Cen oc, cen aac, cietv baav mbiauh, cong-mengh aac, dorh lienh nyei liz lorqc, douv lorqc, cong-mengh tov lorqc oc, tongx oc. Nunc nyaanh mbiauh, doqc sou aac, cong-mengh nyei yangh oc, oix kaux haaix naaic nzaangc duqv hlaax oc, nzaangc oc. Cen oc, cen, betv baav mbiauh, siouc nyuonh aac, dangx saeng nyei maengx oc, jaapc zaangc siouc loz nyuonh aac, juov maanc oc, ninh oc. Tin-ndiev aac, nyanc nyanc aac, dangx saeng nyei maengx oc, gorx gorx siouc naaic nyuonh hnangv koiv oc, dangx oc. Cen oc, cen aac, juov baav mbiauh, juov longc aac, fu'jueiv nyei maengx oc, gorx gorx bun aac zoih aac, biouv lorz daaih oc. Cen oc, cen naaic, 18 aac, zien wuonh aac, houc sienh nyei zaangc oc, gorqv loz nyanc wuonh mbaeqv oc, nzuonx sienx oc, binc oc. Dauh hengx juov wangc aac, maaih qaqv nyei leiz lorz, caux dauh caux juov lorz, juov haengh oc, gorngv oc. Cen oc, cen, 11 baav aac, wuonh buangh aac, buo ceng hitv oc, wuonh aac, buangh ziec zingh oc, duqv njiec oc, yaac buangh muonc aac, yangh nqoi aac, fov yangh nyei dongh oc, ninh dongh fei guei oc, duqv baengh oc. Cen oc, cen, 12 baav aac, yie nyanc aac, dongh ninh jiex lorz, zorqv lorz hlaax aac, ziouc yangh zuoz oc, nzauh. Bienh gouv aac, zeiv-fun aac, kuv njien hei aengx lorz, cuotv aac, jienh cuotv zeiv oc, bun ziouc oc, dingc oc. Cen oc, cen, buangh gitv aac, yie nyanc aac, 12 fingx oc, yie fingx njiec youc Tin-Hungh oc, singx. Buangh gitv aac, zorqv nyanc aac, daaih yuangv nyei haic, gorngv gorngv aac, weic winh fuqv buonc oc, tin. Ih hnoi se siang-yangh nyei jauv mbuo baaix nzengc naaiv oc. Buangh gitv mbuo yietc zungv gorx-youz, zuangx cien wuonc ceqv daaih go daaih fatv yietc zungv maaih fing maaih sopv oc. Laengz zingh Yunnan. Laengz zingh wuov dauh Ornaville nyei mienh muoz yietc zungv aac. Laengz zingh Lai Mengh naaiv yie mbuo fun-wuov naaiv Ornaville nyei laangh ziouv caux jienv mbuo zuangx Iu-Mienh nyei naaiv Ornaville naaiv. Haaix zanc yaac buatc, se gorngv jiex hnyangx nor, buatc mbuo Ornaville mienh zoux duqv nzueic, zoux duqv kuh mangc, zoux zien mbuo nyei eix leiz. Mbuo daaih gauh yaac lorpc zorpc mi'aqv. Yie a'hneiv duqv buatc mbuo Iu-Mienh nyei naaiv Ornaville zoqc nyei mv baac mbuo dongh hnyouv nyei. Mienh zoqc nyei hnyouv hlo nyei, hnamv duqv jangv nyei, zoux yaac zoux duqv cuotv nyei. A'hneiv yaac duqv buatc mbuo deix sieqv-dorn njang, Iu-Mienh sieqv, Iu-Mienh dorn, zorng jienv mbuo mienh nyei zorng-zuqv, mborqv lorh mborqv nzox, biomv fanh diqc, baaix hnyangx, yietv daaih yaac baaix cuotv cietv zei betv naanc, baaix cuotv loz-hnyangx, baaix cuotv hiuang fing orv fing, bungx cuotv fai-tin muonh yaac nyeic zouv daaih, baaix nzuonx siang-hnyangx, baaix siang-fuqv, baaix siang-loqc, baaix fuqv-loqc, baaix japc zaangv, baaix siouc nyuonh, baaix wuov fuqv-loqc, baaix mienh ding, mv maaih auv maiv nqox nyei mienh, baaix nzuonx maaih cai maaih doix, maaih dorn maaih jueiv, maaih jiem maaih nyaanh, maaih biauv yiem, maaih lutv niouv, maaih gong zoux, njien-youh, mienh gox mienh, baaix nzuonx zaangc nyuonh japc zaangv, tim nzuonx ziex baeqv ninh gen, ziex baeqv ninh zingh. Mienh gox mienh, mbuo loz-hnoi la'gorngv heuc ziangh duqv 120 hnyangx, tov tim jiex zaangc nyuonh japc zaangv, 360 hnyangx, bun mbuo dauh dauh naaic maiv zei maiv naanc, maaih fuqv maaih loqc maaih japc zaangv, taux daauh taux nor, bun mbuo kuh yiem kuh nyanc oc. Mbuo zoux nyungc zeiv yiem Oroville mienh naaiv aac, mbuo nyei sieqv daaih zorng-zuqv, mbuo nyei dorn zorng-zuqv, mbuo cenv nzung, gorngv diuh diuc naaic, gorngv longx nyei jauv hnangv. Mbuo ih zanc naaiv zoux naaiv, ih hnamv daaih yaac, yietv daaih yaac mbuo yaac maaih laangh ziouv longx, nyeic zong daaih yaac, ih buatc mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc nyei laangh ziouv hnangv Yunh Gueix se zeiz. Mbuo sipv mienv mienh, zoux sai zoux doqc mienh yaac se zeiz. Mbuo yaac maaih hnyouv jangv nyei. Mbuo mv oix buatc mbuo Iu-Mienh nyei yietc nyeic zitc aah. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux lorqc nor, aengx jiex 5 hnyangx, 10 hnyangx, 50 hnyangx wuov ndaangc maengx, yie za'heix mbuo mienh nyei zorng-zuqv, mbuo mienh nyei eix leiz naaic, haih zoqc duqv mingh, haih zitc duqv mingh aac. Jiex liuz loz-hnyangx ih zanc naaiv, ih hnyangx aqv, 5 hnyangx zuoqc maaz. Jiex liuz loz-hnyangx bieqc siang-hnyangx, siang-hnyangx naaic zuoqc yungh. Deix hnyangx zuoqc yungh naaic, dorh siang-fing daaih ziux, dorh siang-zouv daaih nzie, bun mbuo fingx mienh yiem Meiv Guoqv naaiv yietc zungv gengh youh, yietc zungv gengh heiv, bun mbuo Oroville mienh gox-gox lunx-lunx, dorn-dorn sieqv-sieqv, dauh dauh gengh heiv, dauh dauh gengh youh oc. Baengh orn buang jienv mbuo yietc zungv gengh youh aac. Laengz zingh aac.